Hék that ubeurah. Bui, dia punya moncong, moncongnya ngeo. Ipajoh boh ubi nan, leubeh kureueng meunoe lah. Ilôn, teudeungoe teumajoh boh ubi lé bui kan, tahe ku bui. Ya Allah. Bui sigoe-goe keureuleng di ateueh lôn. Ingat ku putra ieu, ikheun lé supir lôn, gurèe bèk trép that inan hai, takat lé bui, han, bui turi kèe kupeugah. Ilôn lôn eu teuh bui kok trép nyoe. Ikheun lé supir lôn, lé Walid. Walid nu, "Gurèe putra ilèe droeneuh eu teuh bui trép-trép that." Kon keuneuk eu bui watèe ipajoh makanan cukup brat bulu jih kupeugah. Teungoh ku eu teuh jih keuneuk preh-preh kan pu ék ipeutaba keudroe ku, nyan kupeugah. Kok trép lôn preh. Kok trép lôn preh, hai peutaba nyoe, hai peutaba. Rupanya bui meunyoe teumajoh hai peutaba nyoe. Maka jih neueu ju bak-bak warong kupi ureueng nyang bèe péng nyang khusus untuk saboh kupi sineuk pulot nyang keu jih nyan. Kok payah peutaba keu gob. Asai ka trok bak keudè nyang kupi saboh, pulot sikrek. Péng padum ka na 3.000 langkeh. Han droe geuba 4.000. Teutrok bak keudè sabe geupreh-preh, hana soe peutaba kèe sidroe. Nyang gobnyan sigoe tan peutaba keu gob, nyang keu kèe bak kurasa-rasa nyang keu jih nyan. Cukup meupeulon. Bui kumé teumajoh hai peutaba. Ka keuh dudoe kan. Kupeugah bak bui, memang biet-biet bui kah. Ka lheueh ku eu, ka lheueh kucép-cép memang bui. Geukheun lé supir lôn, gurèe ka jeuet nyan, bèk trép that neukheun keu jih, neuié ramah teuh. Ék ju moto beurangkat nyoe. Tapi lôn meurumpok peulajaran inan, nyan nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Siat meurumpok ngon bui, laju meurumpok peulajaran. Cukup rayeuk hikmah dan pelajaran lôn dapatkan dari perjalanan bertemu dengan bui. Peue peulajaran nunggu? Hai bui pajoh boh ubi. Bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah neuteumé droeneuh bui pajoh ruti bakar? Na. Hana ka? Kan kadang hana teuntèe bui-bui hana pajoh ruti bakar hana. Pakon bui hai pajoh ruti bakar? Ci jaweueb that. Pakon? Ha? Kon hana ureueng meukat kiban lé neujaweueb droeneuh. Karena bui iteupeue ruti bakar nyan kon makanan jih. Maka bui meunyoe kon makanan jih hai pajoh, nyan bui uteuen. Beda ngon bui nyang meusiseu inoe lawét nyoe. Nyoe bui lawét nyoe teungku atra ureueng gasien ipajoh. Hai atra rumoh rehab, papeuen ipajoh. Ka cukôp meuramah teungku, keurikeh. Keurikeh atra rumoh bantuan, nyan biar pike peue nyan kon bui sembarangan nyan. Ka ikut mikir ke? Cukôp tega ka, la ilaha illallah. Na cit model bui atra seumeujid ipajoh. Ya Allah, ya Tuhan. Na teungku. Imadok-adok inan tapi keudroe nyang bloe lampu seumeujid nyan kana lampu hias. Nyan lampu hias enteuk peugöt bak bon teungku, atra dari Turki, padahai bloe empat Medan. Nyang peureute pancuri inan. Nyang keuji kupeugah kan akhé zaman tapi kupeugah bèk neueu keupiah, bèk neueu keupiah. Empeuen neueu na saboh pingan ngon bui. Model teumok ju peue nyang meuteumé. Hai rumoh bantuan, sadarlah kalian. Rumoh bantuan atra fakir miskin. Watèe taneuk bi rumoh ka lheueh talakèe péng 12 juta, ka lheueh talakèe péng 15 juta, talakèe péng 20 juta. Kalian sadar tidak? Talakèe péng duduek nan teungku bak ureueng gasien, sementara enteuk seupôt mubreuh gobnyan hana ngon geubloe. Ho tamé pikeran teuh. Nyan laén teuk nyang model sunat, sunat péng nyan halom. Ibi rumoh rehab péng 20 juta, koh keu hak pancuri lé nan, ka na lom. Enteuk paleng-paleng nyang rôh keu material enteuk daerah 15, 16 juta sagai laén koh, koh, koh. Nyoe teungku meutuah, watèe ka gemar kalian meumakan haram, neupajoh atra ureueng gasien, hana payah neuklik bak malam nisfu, nyan nyang keuneuk peugah. Lôn tanyong bak droeneuh, malam Ramadan na pancuri? Malam Ramadan na pancuri? Enteuk neueu watèe bagi fitrah malam Ramadan, malam Ramadan kana bagi fitrah. Enteuk neueu kiban cara bagi. Nyang ka-ka, nyang ka-ka, jok keu hak fakir mantong saboh kantong sapo ka jeuet, hak miskin saboh kantong, hak amé, hak ék puwoe payah tulak ngon becak. Pancuri! Tiep thon hana soe peugah nyan. Habéh leumak. Ureueng gasien tiep thon ka keu gasien sabe. Nyang laba soe? Nyang keu amé, awak keureuja. Nyan amé, amé zakeuet fitrah, amé zakeuet fitrah. Neujok keu tukang-tukang becak, bèk neumuek inan sidroe neuh. Neueu ureueng-ureueng gasien kan jeuet neupeugöt keu amé inan. Nyoe model inan meuadok-adok sabe keudroe-droe, ka boh kèe sidroe, ka boh kèe sidroe. Nyan neupeurati beuh, neupeurati. Dan kepada seluruh rakyat Aceh, malam Ramadan, malam Ramadan, neusi pantau di meunasah, perangkat-perangkat desa, kepala desa, na deuh bak seumayang taraweh, nyan neupantau siat. Meunyoe memang hana deuh, beudôh masyarakat jak tueng. Bék galak that duek keu peumimpin bak ibadat tan roh. Watée taeu bak traweh hana deuh. Lebaran sebentar lagi, apakah saat ini? Traweh hana deuh peurangkat meusidroe pih, tapi watée giliran bagi zakeuet fitrah, ka meuseuseu na. Taboh keu sidroe, nyan hana taboh teungku, that beungoh uroe raya andeueng pép-pép. Bak seumayang traweh peureulée beulomba-lomba, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah. Nyoe watée lôn peugah meunoe syedara lôn nyang meutuah nyang berbahagia, droeneuh bék beungéh keu ureuëng peugah. Bék beungéh keu ureuëng peugah, kiban cit, beusadarlah. Ya Allah, nyoe tagak nyang peugah berarti keu beurukon keu kupajoh ata fakir miskin, atau kupajoh ata aneuk yatim. Berarti amal ibadah lôn han geutueng lé Allah bak malam nisfu. Maka, mendapatilah kalian itu sedikit kesadaran. Dikala droeneuh ka sadar, maka malam singoh neupeugét rapat. Rapat peue teungku? Rapat cepat kilat membicarakan tentang masa depan pancuri. Ubena pancuri duek mandum peugét rapat. Soe pimpin rapat? Keupala pancuri. Geukheun lé keupala pancuri, nyoe keupada aneuk buah-aneuk buah lôn nyang berprofesi sebagai pancuri, ikei bunoe bak dakwah ka iteunak ma kulét kuputéh, maka mulai malam singoh bék lé ceumeucu. Ikheun lé aneuk buah, "Bos, meunyoe malam singoh hana lé teuceumeucu, kiban cara tameuhareukat?" Geukheun lé bos, "Bak ma keuh nyang bék paké." Nyoe keuteupeue malam nyoe ma maké teunak. Nyoe piôh. Untuk apa? Untuk bisa kita bersihkan diri. Pakon meunoe ka naseb bansa, ya Allah Tuhanku. Sabe atra bansa teuh, atra rakyat, atra masyarakat miskin, tajép darah masyarakat. Apa tidak membawa kesadaran kepada kalian? Ureuëng syiek lôn, apabila geutanyoe berkekalan dengan kemaksiatan, ngon tailanya gob, ngon tazalimi gob, bagaimana bisa di malam nisfu kalian itu menangis? Bak malam nisfu lé neuseumayang tasbeh, klik lom, "Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe." Nyang peureté-peureté pancuri watée klik malam nisfu kan. Nyan malaikat na lam seumeujid nyoe. Lam seumeujid kontrol mandum. Jadi ngon ada klik-klik. Meunyoe pancuri nyang beutôi-beutôi pancuri teungku hai teubiet ie mata. Dum ék klik hai teubiet. Paléng-paléng geucukéh lé malaikat, "Ai, papeuen gob ka pulang. Hai, papeuen. Kah seumén seumeujid pulang deh. Bék leumak that. Mam bék ka lakée amphon bak Allah. Kah péng aneuk yatim pulang. Tata ureuëng gasien, ya pulang deh, pulang deh." Hana peue taklik, hai teubiet ie mata nyan. Kareuna lam pruet mantong na ata ureuëng gasien, ata fakir miskin, ata aneuk yatim ka uet. Hana peue taklik, keudeh bak manusia yang pernah terzalimi, kepada manusia yang pernah kalian sakiti. Lakèelah keumaafan kepada mereka, baru meurumpok keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bék mayang deungoe. Bék uroe nyoe leumak that bak tarasa atra hareuem nyan sampai keu ureuëng gasien ka tuwoe dideh. Dit na peunderitaan masyarakat uroe nyoe di Aceh. Nyoe ka keuneuk gét bacut Aceh nyoe. Aceh ka mulai keuneuk gét. Lôn peugah bak droeneuh. Pakon beurani lôn peugah teungku Aceh nyoe ka keuneuk gét? Kenapa? Watée masa kampanye lam dakwah lôn sampaikan, meunyoe teukeudi meunang Mualem, pertama tayue tuntaskan masalah barcode. Ya kan? Barcode tuntaskan di Aceh. Tapi alhamdulillah oleh Mualem ditanggapi. Lagée nyan pelantikan teutap ureuëng syiek lôn. Lôn nyang lôn keumeung peugah bak ureuëng droeneuh hai rakyat Aceh. Kali nyoe neubi dukungan. Na pernah barakon neu, na pernah luak peugah luak sanjong-sanjong pemerintah? Tidak pernah. Kenapa? Karena tidak bawa manfaat kepada rakyat. Tapi kali nyoe teungku, meu'ah. Lôn pribadi lôn angkat salut. Kenapa? Seorang pejuang teungku, peuet neuk bintang. Dikeue Mendagri, dikeue Jusuf Kalla, berani geupeugah teungku bahwa untuk Aceh barcode harus dihapuskan untuk memberi kesejahteraan kepada rakyat Aceh. Nyoe tabantu rakyat kali nyoe. Nyan aneuk agam, aneuk agam bak lôn beuh, aneuk agam. Pakon meunan teungku? Lôn gohlom yo keu ureuëng, gohlom yo keu ureuëng. Ateueh nama salah, teutap salah. Tapi meunyoe beutôi, adak bui kudukong. Apalagi beliau yaitu mantan panglima. Nyang beutôi neudukong. Ilôn Teungku bék meusyok-syok gatéh sagai harapan lôn. Bék enteuk watée na keubijakan nyang gét lewat peumeurintah, bui peugah Imam Alim nyang ka begini, ka begitu. Nyapa bangai. Jinoe Teungku, Jakarta, Jakarta isorot. Walau tidak serta-merta. Bék droeneuh, malam nyoe ipeugah lé Mualem ini cabut barcode, adak meujeuet singoh, jak aju bak SPBU, hana lé barcode. Kon meunan, kon filem karton nyoe. Tentu saja dia kan ada pertimbangan lewat pemerintah kan. Itulah makanya lôn usul bak masyarakat Aceh, geutanyoe rakyat Aceh berada di belakang pemerintahan Aceh uroe nyoe untuk memberikan dukungan. Uroe nyoe meunyoe neutem sagai, ilôn kupeugah kali Teungku, meunyoe kali nyoe man hana deuh bak droeneuh pergerakan pemerintahan uroe nyoe banyak yang mendukung dan pro kepada kebijakan rakyat. Hana neubaca. Neukalon uroe nyoe GAM dum. Maka jih jameun kon kali kupeugah, Aceh nyoe neupeuleueh sigoe, neupeuleueh sigoe Aceh nyoe bak ureuëng nyang gusuk budé. Uroe nyoe jok bak ureuëng mat budé, Aceh Besar na Teungku Muharram. Ya, na Syekh Muharram Teungku meutuah. Pat di Banda Aceh uroe nyoe ulée ka geumat keudroe lé panglima. Neusibi dukungan sigoe. Kok jai lôn bi masukan, ilôn kupeugah bak droeneuh beudemi Allah. Nyang pat cahya nuraka Teungku. Beudemi Allah, seulama kampanye sampai malam nyoe gohlom pernah bertatap muka lôn ngon Mualem. Bék neupike droeneuh lôn na keupeuntengan dalam hal nyoe, nauzubillah summa nauzubillah. Tapi setiap yang saya usulkan kepada beliau, semuanya dijalankan. Insya Allah, Aceh akan lahé pabrik-pabrik untuk kesejahteraan rakyat Aceh. Ureuëng syiek lôn, geutanyoe teungoh berjuang dalam pemerintahan. Makanya, kita memberikan dukungan. Kita rakyat Aceh senantiasa berikan dukungan. Dan neu kali nyoe keusoe lheueh. Walau Aceh kon status merdeka, tapi harapan kita lewat pemerintah Aceh adalah Aceh ateueh pemerintahan bék lé capluek lé pemerintah pusat. Nyan permintaan. Teungoh tapeugét keudroe teuh. Syariat Islam tapeubangkét keudroe teuh. Mi, lôn lakée meu'ah bak droeneuh. Nyoe kon lôn peugah masalah politik. Tanggal 19 barosa, neutanyong siat bak Mualem. Neutanyong bak ajudan Mualem, bak pasukan-pasukan gubernur, ya. Ureuëng nyoe geujak lantik bupati di Aceh Barat, Nagan Raya. Na lôn sinan. Beliau tidak tahu bahwa saya ada di situ. Hai cuba tengok. Hana undangan, hana tu. Ilôn lôn pidato. Kebetulan di hari tanggal 19 nyan, Teungku, lôn na di Nagan Raya. Maka lôn deungoe pembicaraan Mualem. Ya Allah, ya Tuhan, ie mata nyoe iteubiet Teungku meutuah. Lam até lôn, ya Allah, seolah ka neupeulahé peumimpin keu kamoe, ya Allah. Peue neupeugah lé Mualem? Ék lôn tanggong jaweueb kalimat nyoe, Teungku. Nyoe kepada pemerintahan di Aceh Barat, Abdya dan seterusnya sampai ke Barat Selatan, lôn tegaskan, apabila itamong watée sembayang, azan dikumandangkan, hanjeuet na keudée nyang teuhah. Top keudée mandum jak pujoe Allah dang-dang maté. Nyan tutoe Teungku meutuah seorang pemimpin. Boh lôn tanyong bak droeneuh, 20 thon kali tadamé, na pernah deungoe tutoe-tutoe nyan? Hana Teungku, nyang le pih jaroe keunoe luluku meunoe. Iya, nyoe kali nyoe lôn harab bak droeneuh sangat bék neupeupacéb pemerintahan. Bék Teungku. Kôb le Teungku, dewan-dewan dalam parlemen sudah mulai menyuarakan aspirasi-aspirasi rakyat. Sigoe teuk lôn sampaikan bak droeneuh, mudah-mudahan peusan nyoe trok bak punyueng Mualem. Mudah-mudahan peusan nyoe beutrok bak punyueng Mualem dan punyueng seluruh anggota-anggota dewan pemerintahan Aceh nyang na lam parlemen Banda Aceh. Tolong, ubena sembako, bahan makanan pokok menjelang Ramadan, tolonglah dinetralkan. Bék brat that. Nyoe asai karab puasa boh manok ka ié. Aléh-aléh peue lé kiban cara keuleubuk Teungku bék tapajoh boh manok lé nyoe. Nyoe lé tapeugah Teungku. Bacut-bacut tapeugét hubungan nyoe, tapeugét keudroe teuh, tauroh keudroe teuh di Aceh. Minyeuk, harapan kita ya, tapeugah bak Mualem, ukeue beuna pabrik sawét saboh nyang menghasilkan minyak, beujeuet keulola, beujeuet teubiet minyeuk, beujeuet dibloe lé rakyat dengan harga murah. Itu yang pertama minyeuk. Yang kedua kita usul kepada Mualem, peugét pabrik saka. Pabrik saka Teungku. Karena saka droe hana peureulée impor lé ata gob. Bék lé melalui tamong melalui, yaitu peue kheun nyoe, Belawan. Bék lé melalui Medan. Ata Cina han lagot. Aceh teuneuk dong keudroe kali nyoe, makanya neubi dukungan. Nyoe kali nyoe adalah nasib-nasiban kita Aceh. Apabila semua kita rakyat Aceh bersatu Teungku, dukung pemerintahan uroe nyoe, tameulakée bak Allah, beulahé pabrik-pabrik yang kita inginkan. Untuk ukeue bahan makanan pokok semakin murah, yang menikmati kita rakyat. Dan kalau usul lom bak Mualem, listrik yang di bawah 4 ampere, tolong gratiskan untuk Aceh. Kôb jai péng. Lôn ajak masyarakat ureuëng syiek lôn, hana keupeuntengan lôn beudemi Allah, Hana keupeuntengan, hana kontrak, hana sapeue pih lôn. Demi Allah, nyoe adalah untuk kemaslahatan geutanyoe rakyat Aceh. Sama-samalah kita memberikan dukungan. Mudah-mudahan pemerintah kali ini benar-benar sepenuhnya di tangan pemerintah Aceh. Tausul, tausul, peue atra peureulée tanyoe. Ilôn secara pribadi, sigoe teuk lôn peugah, demi Allah, hana hubungan dan hana kepentingan ilôn dengan pemerintahan. Tapi ketika pemerintahan sudah sepenuhnya pro kepada rakyat, tinggal giliran rakyat memberikan dukungan kepada pemerintahan untuk terus kita nikmati kesejahteraan rakyat Aceh untuk ke depan. Nyoe keuh harapan ureuëng syiek meutuah yang berbahagia. Nah, MBO. Nyan meutingat droeneuh. Biar BO ka beungéh lé keu pemerintahan, ka takheun mereka peubaté ta-eu teungku. Idukung, jangankan mereka. Dum Pak Jokowi mantong tadukung nyoe, karena PKH ngon gobnyan jok. Umpama bèk na pun ngieng teuh lôn, lôn kuturi ya. Nyoe teungku. Makanya kita harus kompak, harus bersatu. Bèk sinyoe peugah sijih salah. Ciduk sigoe bena na Dewan Parlemen awak GAM duek mandum. Pike siat untuk Aceh kali nyoe. Insya Allah, insya Allah, insya Allah teungku akan masih. Nyoe keuh nyoe BO pesan, titipan pesan kepada bandum geutanyoe rakyat Aceh. Ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia, demikian teuk toh lom teungku ureuëng nyang berkekalan deungon maksiet. Bacut teuk, bacut teuk, bèk beungéh droeneuh. Pangkalan-pangkalan gas nyang mantong neusom-som gah, nyang ka jeuet neupeuleueh teungku. Neupeuleueh ju keudeh. Bèk watèe tamong moto gah, awai neusom lé droeneuh keu syara ma neuh, enteuk poh 12 malam neupeuteubiet ngon becak neuk peubloe bak warong. Nyoe neupiôh. Kon hana kuteupeue ikei ngon mata dua kukalon. Tapi untuk taneucok keubijakan hanjeuet, hanjeuet teungku, teutap tanyoe nyang salah. Maka lôn sampaikan, bèk droeneuh watèe na subsidi untuk rakyat, kalian manfaatkan jeuet kapeubloe ateueh rata-rata. Nyan hareuem teungku, hareuem. Ka jeuet seb, ka seb nyan. Nyoe geutanyoe taneuk peugleh lidah, taneuk peugleh pruet, bèk lé tapajoh hareuem teungku meutuah. Piôh lé siat. Tasambotlah sama-sama kedatangan buleuen mulia. Buleuen Ramadhan sudah di depan mata. Pakon lé geutanyoe teungku meutuah? Mi, bacut lôn sampaikan. Nyoe keuseumpatan geutanyoe neubri lé Allah untuk sama-sama geutanyoe leurai pertikaian sesama manusia, dalam keluarga, sesama tetangga. Marilah teungku, Umi, lôn kalon Aceh, ureueng inong, ureueng inong Aceh kôb lagak-lagak nyoe. Ipakèk pakaian, baik ureueng-ureueng tuha keunong jilbab putéh, jamaah Sirul Mubtadin, jamaah Dirasah Kasah, kôb jai jamaah-jamaah beuet di Aceh, meuri watèe geuteubiet teungku. Hayeue that. Nyang lôn keumeung peugah, untuk apa kalian hiasi jilbab dengan warna putih? Untuk apa kalian hiasi badan dengan baju berwarna putih? Lagak, nampak mulia, sedangkan hati kalian masih menyimpan rasa dendam. Hati kalian masih merasakan benci kepada saudara kalian. Inikah ciri-ciri orang yang ingin, apa kheun, menikmati datangnya bulan suci Ramadan? Tentu saja tidak. Ureueng syiek lôn, tanyoe bèk ilèe ngon teutangga, na nyang saboh rumoh mantong paki. Saboh rumoh mantong paki teungku. Peue teuma tapeugöt? Nyoe lagèe-lagèe geutanyoe jamé Ramadan. Leubeh-leubeh geutanyoe galak that teungku, teubar fitnah, adu domba. Nyoe bak ureueng inong, tiga teuk lôn sampaikan, mi meutuah, hati-hatilah. Meunyoe dendam-mendendam, dengki-dengki nyang mantong na lam hati, tidak resmi dan tidak seolah-olah Ramadan itu bukan untuk kita. Kon geutanyoe. Makanya diawali dengan Rajab dan Sya'ban, inilah persiapan untuk pembersihan diri, untuk menyambung kembali silaturahmi, untuk tapeugöt lom persatuan dan kesatuan di teungoh keluarga, lam masyarakat, dan seluruh ureueng nyang na di bumoe Aceh, beubersatu kembali. Leraikan, bersihkanlah hati untuk menyambut kedatangan bulan yang suci. Tasucikan hati, sucikan lidah. Semuanya kita sucikan, mohonlah kemaafan kepada mereka yang pernah kita sakiti, yang pernah kita zalimi. Ureueng syiek lôn, apalah beratnya untuk memohonkan maaf? Bahkan uroe nyoe teungku maaf. Neukalon marak that media uroe nyoe, saling mengumbar aib. Aib. Po nyoe peugah keu po jéh, aib lam media sosial sampai maté han selesai. Itulah merupakan dosa jariah. Ata pahala pane, pahala jariah mantong teungku, dosa pun ada yang jariah, yang sifatnya terus berkepanjangan. Sigoe tapasok aib, maaf, apakah aib istri atau aib suami, atau aib selingkuhan, atau aib ngon tetangga, siapa saja. Inilah membuktikan geutanyoe menginginkan akan dosa yang sifatnya jariah. Oh, dah peugah ka lheueh tasampôh, na ibagikan 10 ribèe teungku. Ibagikan 10 ribèe, soe sampôh, video nyan akan terus gentayangan di media sosial. Maka selama itu pula kalian akan merasakan dosa di alam barzah di kala geutanyoe ka maté singoh. Nyoe keuh nyoe bahaya media sosial. Harapan kamoe ureueng syiek lôn, hana peureulèe tapeugah aib gob, Bak media sosial gadoh tapeugah aéb gob, tanyoe mandum na aéb, mi meutuah. Tanyoe mandum na aéb. Hana geutanyoe nyang beureuséh di hadapan Allah, hana. Mandum teuh na aéb. Hanya saja uroe nyoe Allah mantong geutôb aéb tanyoe. Hana deuh bak gob. Maka dikala tanyoe deuh takalon aéb gob, hana peureulée untuk taumbar. Hana peureulée untuk taseumalée gob, leubeh-leubeh bak media. Nauzubillah ya Allah, paksoe teuneuk lakée meuáh nyan, Teungku meutuah. Makanya inilah teguran kepada kita bersama untuk sama-sama kita mengintrospeksi diri, di mana letak kesalahan segeralah kita selesaikan, karena momentum nantinya di depan kita Allah hadiahkan bulan yang amat mulia, agung lagi suci, itulah bulan Ramadan. Ureuëng syiek lôn nyang meutuah nyang berbahagia. Neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai ureuëng-ureuëng nyang tapeugah droe teuh meuiman, teuh iman nyang ka beureuséh, Teungku. Tapeugah droe teuh meuiman, meuiman, tapi mantong meulabong ngon dosa. Seolah-olah iman ini untuk mencari dosa? Tidak. Iman yang menghantarkan kita kepada ketaatan kepada Allah dan Rasul-Nya. Maka geutanyoe nyang meuiman, ka awai tapeugleh, teurimong peurintah daripada Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Untuk apa tapuasa, Teungku? "Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Seperti apa yang telah Allah perintahkan kepada ureuëng-ureuëng sigohlom geutanyoe, "la'allakum tattaqun," agar kita mendapati titel takwa di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe harapan, mi meutuah. Harapan geutanyoe bersama. Bék pernah tuwoe nyoe. Ramadan uroe nyoe mantong meuteumé. Dit na saudara geutanyoe, mi? Dit na saudara geutanyoe nyang ka neucok pulang, Ramadan nyoe hana meuteumé? Tanyoe Ramadan nyoe mantong meuteumé. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Ramadan nyoe. Akankah Ramadan di tahun depan kita masih bisa melihat nuansa Ramadan? Belum tentu. Makanya kesempatan ini dimanfaatkan. Bék neupeuwét meunan, ka jiôh neupeuwét. Siminggu tiga ke keuneuk angén. Hana keuneuk angén, kiban kahi, nyan kamera lom ipeugah di lego bagi muka ke jalan golom lheueh. Kahi memang kahi meunoe, meuruôh lom ka gét hi teuh. Ureuëng syiek lôn nyang meutuah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran." Sibarang kasoe nyang seunang até disambot keudatangan buleuen suci Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran, maka kepada mereka neupeuhareuem tuboh teuseuntuh api neuraka. Hareuem tuboh, Teungku, subhanallah. Seunang. Ngon wab seunang até, wab seunang até tasambot keudatangan Ramadan, ka neupeuhareuem tuboh lé Allah. Seunang dalam artian geutanyoe seumata-mata Ramadan nyoe lôn neutingkatkan ibadat lam Ramadan, nyan tujuan. Karena meunoe jih, na cit ureuëng seunang sambot Ramadan, na. Seunang that nyan. Itanyong lé gob, "Bapak, seunang that droeneuh watée keuneuk troe Ramadan? Hana muôh lé geumbira droeneuh, pakon, Pak?" "Sabab lam Ramadan asai tapeubloe u habéh sabe." Keumpeuen. Kée kumeukat lam Ramadan kugöt lagut, kujai laba. Kon keunan. Makna seunang até trok Ramadan dengan kalimat apa? "Man qama Ramadan." Sibarang kasoe, Teungku, nyang jipeubuet amal ibadah yang berkaitan dengan Ramadan. Toh amal yang berkaitan dengan Ramadan? Yang pertama, puasa pada siang hari. Selanjutnya, salat tarawih pada malam hari. Setelah salat tarawih, tapeuudeb cahaya Ramadan dengan membaca ayat suci Al-Quran. Puasa Ramadan, sembahyang tarawih, beuet Al-Quran, nyang keupeuet gemar bersedekah lam buleuen Ramadan. "Man qama Ramadan imanan wahtisaban." Sibarang kasoe nyang jikeureujakan amal perbuatan ibadah yang berkaitan dengan Ramadan dengan dasar imanan wahtisaban dan dengan keikhlasan semata-mata karena Allah Subhanahu wa Taala, "ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Allah akan neubri keampunan dosa kepada mereka setahun yang lalu. Ureuëng syiek lôn, neukalon keistimewaan Ramadan. Cukup istimewa deungon bak uroe mak meugang. Uroe mak meugang nyan ka sibok deungon. Itanyong lé ureuëng meunoe, "Teungku, pajan mak meugang?" "Malam singoh." "Pajan mak meugang?" "Malam singoh." "Berarti meunyoe malam singoh mak meugang, Teungku, meunyoe puasa ka beutôi uroe Sabtu, puasa golom teuntée uroe Sabtu." Ka? Eunteuk jih neutanyong lom bak ulama-ulama deungon. Puasa, cuma ilôn lôn sarankan sagai, lôn sarankan. Nyang bék tameudawa, nyang bék tameudawa. Bék neudeungoe Menteri Agama, neudeungoe ulama. Neudeungoe Menteri Agama, Pulau Jawa ngon Pulau Aceh itu tidak satu mata lé. Nyan nyang ka lôn kupeugah. Sabab meunyoe panyang that kupeugah eunteuk, meulungkée awak nyoe watée eu video nyoe eunteuk, meulungkée. Oh, hanjeuet meunan ka lagée nyoe ka carông droe. Nyan cit kana kong-kong nyan tu, ibu beudôh duek. Mai lôn peugah sagai mi kepada masyarakat pada umumnya, penentuan puasa pada melihat hilal itu aneuk buleuen. Tapi tidak diwajibkan setiap individu wajib jak kalon aneuk buleuen. Hana. Asai kana sidroe ureuëng mantong nyang tapeucaya lé geutanyoe teungku, ka meumada. Tatanyong bak ulama geutanyoe, ka deuh aneuk buleuen, ka jeuet tapuasa, taikot ulama, selesai masalah. Kon taikot menteri Indonesia, kon menteri agama teungku. Menteri droe di inoe di Aceh duem. Keupeue taikot jih? Maka jih dalam bab nyoe hai kuteumike. Trok bak cok puasa mantong ikot Jakarta. Maka jih han merdeka-merdeka nyoe. Nyoe kes nyoe kukeunong teungku. Ha, dalam bab ibadat, keudeh Jakarta. Di Jakarta ikhém teungku. Nan teupeu ikheun lé Jakarta. Peue cit Aceh lakée merdeka lé. Teuneuk puasa payah deungoe tanyoe. Nyoe teungku, mai teuh hana tadeungoe, lôn deuh deungoe. Maka jih nyoe bacut-bacut teungku, hana lé urusan ngon Jakarta, bacut-bacut, hana lé urusan. Hana lé urusan. Jinoe nyang brat that meurusan ngon Jakarta, dana otsus, baroesa ka ikoh lom, isunat biôk. Dana otsus ka ikoh lom. Maka nyan tok, laén tapike keudroe teuh inoe, na ulama droe teuh. Ah, dumpeue na bak di Aceh putra nyang tan. Keupeue meucéh tadeungoe gob. Tanyong ju bak ulama ka deuh aneuk buleuen di Aceh, Abu, ka jeuet tapuasa. Oi, tanyoe malam singoh traweh, beukompak. Bék na lé sidroe peugah meunoe, sidroe peugah meudeh. Sigoe nyoe kali nyoe, ci beukompak sigoe. Ngak jeuet taneuk cok pulang maruah Aceh beuteudong, harapan geutanyoe keunan. Bék lé meusyok-syok gaté. Peugah ata sinyoe hana beutôi, ata sijih hana beutôi, nyang beutôi ata gata nyan, hanjeuet meunan, hanjeuet. Aceh beusapeue kheun, sapeue pakat, walau dalam perkara pemerintahan atau perkara agama sekalipun. Sidroe ureuëng kheun, mandum seutôt. Beukompak. Meunyoe gohlom, mandum gohlom. Meunyoe ka, sigoe tapeubuet beuka. Timbul lagi kekuatan Aceh. Nyan meunan harapan. Jadi, bék dawa-dawa. Ka malam puasa, Teungku. Malam puasa, lôn nyang bisa lôn sarankan, Teungku. Puasa Ramadan wajib niet. Niet wajib hukumnya. Dalam mazhab Imam Malik, di awal Ramadan, niet puasa, sigoe taniet keu sibak buleuen. Neupeuratikan, sigoe taniet di awal Ramadan untuk sibak buleuen. Mazhab Imam Malik. Adapun dalam mazhab Imam Syafi'i, bék na salah ulôn tuan, tertera dalam kitab karangan Syekh Muhammad Umar Al-Bantani, nama kitabnya Majalisus Saniyah, kalau tidak salah, tertera sunat hukumnya untuk mazhab Syafi'iyah, yaitu niet puasa Ramadan, sigoe niet, sigoe puasa, sigoe niet, sigoe puasa di awal Ramadan, sunat untuk niet sibuleuen peunoh. Dalam mazhab Syafi'i, sunat hukumnya niet di awal Ramadan untuk sibuleuen peunoh. Kadang-kadang tuwoe. Tuwoe taniet ka meugantung teungku ngon atra nyang taniet sibuleuen peunoh. Itulah mengenai awal Ramadan. Ureuëng syiek lôn, lheueh tapajoh sawo, nyoe nyang le that masalah nyoe bak aneuk muda. Lheueh pajoh bu sawo, pi rukok. Pi rukok, duek. Ha? Tiba-tiba imeusu imsak. Imsak. Tanyoe rukok bak jaroe. Ikheun lé gob, "Bang, imsak ai." Hana peue geupeugah lé teungku wak lôn ka, "Oh, meunyoe teungoh tapiep rukok, imsak nyan jeuet piep babeh." Lôn keumeutanyong teungku teuh peugah. Macam ka udeb uroe nyoe, macam-macam dum. Hai jinoe ka imeusu imsak. Imsak itu batas. Batas menahan diri, nyan batas. Ka imeusu imsak, hanjeuet lé makan minum. Hinan phon teungku. Maka sibarang gasoe nyang ka imeusu imsak masih mengkonsumsi, makan dengan sengaja, minum dengan sengaja, piep rukok, hareuem. Dan tabuka, tapeubateue puasa secara sengaja teungku, hukumnya haram. Nyan batas. Asai ka imeusu ka jeuet piôh ju. Dumpeue jaga. Pandangan mata tajaga nyang pertama. Adék-adék lôn, gata pengguna media sosial, gata nyang galak mat HP, lôn cuman bisa lôn sarankan kekhawatiran kita terhadap hilangnya pahala puasa. Maka kepada adék-adék lôn, nyang galak maén TikTok, nyang galak maén Facebook, nyang galak buka Twitter, Instagram, snack video, lain sebagainya. Semua itu, lôn cuman bisa lôn sampaikan, hai adoe meutuwah, teungoh neupuasa, bék neubuka TikTok, gadôh pahala puasa. Teungoh puasa, bék neubuka TikTok, gadôh pahala puasa. Sesuatu yang ada kandungan negatif di dalamnya, menyengaja kepada perbuatan yang diharamkan oleh Allah, itulah penyebab pertama hilangnya pahala puasa, termasuk buka TikTok. Mai peugah igoe meunoe, Mangka hanjeuet meunan Teungku, gaba-gaba ladôm ureuëng ibuka TikTok, kadang-kadang kan inak beuet-beuet, meucéh bak TikTok budok nyang tabeuet. Ya kan? Hinan ka tateupeue banyak dikandung oleh video-video negatif yang berbau-bau, yaitu agak sedikit terbuka aurat mereka, itu diharamkan. Nyang keunan tangieng gadôh pahala puasa. Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas. Ureuëng syiek lôn, le ureuëng puasa, kata Rasulullah, tapi hana puasa bagi mereka, hanya menahan lapar dan dahaganya saja. Maka adik-adik lôn, meunyoe memang ragu-ragu droeneuh lam puasa kan, leubeh gét uroe mak meugang neucok HP neudram lam seuuem that. Nyoe Teungku, daripada hék neupuasa droeneuh keuntungan hana, hana laba teuh. Hék mantong kan. Taneuk jaga hai tajaga. Ipeulalé tanyoe. Uroe roh tabuka nyang kon-kon, roh takalon. Nyang inan bék neujak kheun astagfirullahalazim. Memang ka tateupeue na bui na dalam nyan. Keupeue tapakée, keupeue tabuka. Nyoe keuh makna menjaga mata dalam Ramadan. Ureuëng syiek lôn. Lidah, lidah. Lôn tanyong bak droeneuh, lam Ramadan na ureuëng kheun keu tanyoe jeuet tabalah? Jeuet? Han lé. Leueng jaroe tabaca doa teuh, auzubillah. Lam Ramadan na ureuëng kheun keu tanyoe jeuet tabalah? Jeuet. Jeuet. Nabi neuajarkan jeuet balah, soe peugah hanjeuet balah? Tapi kalimatnya hanjeuet meugantoe. Nyoe ingat. Kalimat hanjeuet meugantoe, tetap satu kalimat yang sama. Contoh, ban beungoh puasa, peue tajak u pasai, peue tajak bak keudè, ikheun lé gob keu tanyoe, "Lagée asée kah?" Nyan neujaweueb deungon satu kalimat, tidak boleh diganti. Nyang meunoe neuajarkan lé Nabi. Peue atra kalimat? "Ana shaimon, lôn teungoh kupuasa." Tok nyan jawaban. Ikheun keudua goe, "Hai asée, ana shaimon, lôn teungoh kupuasa." Ikheun keulhée goe, "Lagée asée kah?" Beurayeuk bacut volume, "Lôn teungoh kupuasa." Mah na upu Teungku tameurayeuk-rayeuk su lam puasa, hana peue-peue jih Teungku, sabab tapeugah haba ngon ureuëng klo. Kali tapeugah nyoe teungoh tapuasa, keupeue ikarat. Man Teungku han bateue pahala puasa tanyoe Teungku tameurayeuk su, han. Karena nyang geukalon lam agama, pandangan agama, bukan rayeuk ngon ubeuet su. Peue cit kalimat bék sama. Keupeue ubeuet su kalimat sama. Toh contoh, ikheun lé gob, "Lagée asée kah?" Tapeubeuet, "Ikah lagée bui." Mandua jak pajoh cindui, gadôh. Kalimat jeuet rayeuk, kalimat bék meugantoe, "Ana shaimon," walau tapeurayeuk su, han gadôh pahala puasa. Ureuëng syiek nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, selanjutnya, jagalah puasa geutanyoe dari sesuatu yang membatalkan pahala puasa atau yang membatalkan puasa itu sendiri. Dari beungoh, meunyoe memang ragu-ragu untuk tateubiet dari rumoh, leubeh gét bék teubiet. Bék teubiet Teungku, neuéh-éh keudroe di rumoh. Memang éh lam Ramadan ibadat. Beutôi. Éh lam Ramadan ibadat. Tapi bék neucok ibadat peunoh. Éh tanyoe lucu Teungku. Lheueh pajoh bu sawo phon taéh, rab buka keudeh tabeudôh. Éh tanyong lé gob. Na puasa? Na. Oke, tapi seulamat puasa. Puasa seulamat. Nyang mupok bu seumayang. Pat peuduek puasa? Nyang inoe aneh-aneh kadang tanyong. Puasa tatem, seumayang hana. Éh, trok watée seumayang, beudôh seumayang lé. Óh lheueh nyan daripada eunteuk lôn teubiet eunteuk mata nyoe ikalon nyang kon-kon, alah bah inoe rumoh, tacok Quran talop-lop Teungku. Ini anjuran dalam Ramadan. Luho, peugah bak ureuëng inong yue pugoe, seumayang luho, éh lom siat, hana peue. Daripada tateubiet gadôh pahala puasa nyoe, asai takalon nyoe ka gadôh, maka éh lom. Asar seumayang, poh 5, poh 6 nyang karab. Biasa jih mi kan. Keucolongan tanyoe nyang keu watée sijeuem teuk. Sijeuem teuk nyang keuneuk buka nyang ka keucolongan nyoe. Peulom keuneuk buka puasa kan, bak ta-eu jeuem, bak ta-eu jeuem. I peurumoh keu meunan ban keu eu jeuem. Karab buka. Ayah, ngon peue tabuka puasa? Hana teupeue lom, ngon peue tabuka puasa? Neuteubiet bak keudè nan jeuet, nyang geukheun lé peurumoh kan. Ayah, neuteubiet bak keudè jeuet. Neuteubiet bak keudè eunteuk, neubloe makanan biôh-biôh sapeue mantong, asai ka lheueh tabuka eunteuk tapajoh ju bu. Geuteubiet lah ureuëng agam nyang keu inoe keucolongan nyoe. Ngon peue keucolongan? Ngon aneuëk-aneuëk dara. Makanya adik-adik lôn, droeneuh ibu-ibu nyang memang neuneuk meukat lam Ramadan, nyang neuneuk meukat lam Ramadan. Tolonglah, pakaian diindahkan. Beugét bacut. Nyan pakaian beulagak. Ladôm uroe nyoe meu'ah. Model ureueng inong teungku nyoe lôn lakèe meu'ah beureh that-that. Ijak bak pesta ngon lakoe droe. Ngon lakoe ijak bak pesta, tapi pakaian ngeupas, ramping, rapat, arat. Pah, ubena leukok tuboh semuanya nampak, nauzubillah. Pakai jilbab di peurumoh gobnyan. Nyoe mandum keu gob. Nyang hireuen lôn kan lakoe pakon lagèe lintah keunong bakong. Wahai teupeu peugah bak inong bèk ka adèe nyan keu gob. Hana soe peugah teungku, likak-likik lom nyang keunong dapu bibir raya peue haba. Assalamualaikum ju. Nyang model-model meunan meunyoe teukeudi neujak meukat lam Ramadan, meuhambu puasa gob, nyan teupeu. Iroh nyan teupeu meukat lingik-lingik. Maka jih lôn kukalon ka, kana nyang nyoe jambo kueh. Jambo kueh nyan lam Ramadan kana nyan. Jambo saboh, ubena kueh meusapat inan mandum. Anteuk nyang po usaha nyan teungku imita aneuk dara nyang tari-tari udang inan. Nyang mumang tho peuti aneuk muda. Aneuk muda iwoe-woe jipoh peuet kayém jakui. Hai nyang hana-hana puasa biasalah ni kan. Iwét iju keunan teungku. Na aneuk muda kon jak bloe kueh, idong ku trép hana iwét-wét. Ai tanyoe kon peunasaran kan? Ilôn lôn nak bloe kueh. Lôn eu aneuk muda nyan hana iwéh-wéh nambak jambo kueh nyan. Hana iwéh-wéh. Lôn jak lôn tanyong, "Kai teungoh jeuem kai dong inan?" "Hai, Bang. Peukeujeut trép-trép that droen lé." "Hana trép Teungku hai." "Kiban hana ka siteungoh jeuem ka bunoe ka kukeukah nyoe." Ka eungkot Teungku lôn neuk tanyong ka bak sinong nyoe, keuneuk tanyong risol padum sikrek. Risol peue tanyong? Kupeugah bak sigam nyan, ubé lôn teupeue sang kan dari Sabang sampai Merauke, óh lheueh nyan seluruh Indonesia Raya. Risol nyan siribèe hai mumang hai. Rupanya jih ka risol nyan, ya risol nyang meukat nyan. Kupeue inan trép-trép that. Tangieng ateueh aneuk inong. Itu kan bukan mahram kan? Imaén pikiran tanyoe. Oh, lagak that inong nyan, talak ubé raya jeuet tadèe pliek. Ah, hana lé. Kupeue neujak peutheun sampai poh teungoh 7. Nyang inan lakèe risol sikrek neupajoh ka selesai. Nya kan? Nyoe hati-hati that. Pandangan mata nyoe bahaya that. Inoe na ureueng meukat kan? Nyan. Nyoe neupeurati nyoe, neupeurati nyoe. Nyoe na ureueng meukat. Dumpeue kueh na. Ureueng meukat kok tari-tari. Bèk hinan mandum neudong. Nyang blah-blah deh nyan kana ureueng inong teungoh geupot pulot, maaf. Geupot pulot. Kôb tuha ureueng inong. Neupiôh hinan neubloe 5.000 sapo. Na ureueng geumeukat leumang. Na ureueng geumeukat éh bandong. Asai ka ujeuen ka hanjeuet bloe éh bandong geutanyoe. Neubloe 5.000 sapo. Man ha ék teuh Teungku, hana meucéh ék tanyoe. Agama mengajarkan bulan Ramadan itu bulan berbagi. Tabloe Teungku beu sapu, tanyoe nyang na geubri keulebihan dan geubri keumudahan lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tabloe makanan beu sapu, ban taeu na ureueng tuha Teungku. Meu'ah lôn peugah. Ureueng syiek lôn. Hana lé peumerataan dalam keuhidupan geutanyoe ureueng Islam. Makanya tanyoe Teungku, ideh bak nanggroe kafé ka hadir tanyoe. Bak tanyoe hana lé inoe. Bahkan lôn kalon ilôn nyoe meu'ah, meu'ah that-that lôn peugah bak droeneuh. Ureueng meukat-meukat nyang bak-bak rek. Bak rek Teungku, nyan neukalon geureubak-geureubak ureueng gasien nyang meukat nyan. Ureueng meukat boh drin, neujak neujak tanyong siat. Entah uroe nyoe mantong na pajak meukat boh drin. Nanggroe-nanggroe droe teuh Teungku meutuah. Tanyoe bansa droe teuh, watèe tameukat teutap na awak nyang kutép pajak. Teutap na pajak. Pajak kebersihan, pajak lampu, pajak nyoe, pajak jih, pajak ceurapée, pajak pancuri, dumpeue na inan. Kiban cara taneuk meuudép ilèe? Boh drin, maka jih sigoe-goe teutap mita boh drin meuhai. Ilôn tanyong bak awaknyan, "Bang, meuseu bèk meuhai hanjeuet?" "Hanjeuet Teungku. Pajak inoe raya-raya that, asai ka tameukat boh drin ka lakèe pajak." Boh drin tameukat lakèe pajak, bit-bit meuhantu keu awaknyan. Dong inong kupreh Teungku han trok-trok meusidroe. Nyan ureueng meukat bak rak-rak ureueng gasien nyan Teungku, siat-at troh jak cok pajak. Pajak. Kiban lé taudép lagèe lam nanggroe Belanda ka taudép nyoe. Parkir, parkir hanjeuet kureueng. Ilôn jan-jan lôn jok parkir Teungku, meunyoe lôn teupeue péng nyan hôi puwoe han kujok parkir. Tapi meunyoe jan kukheun bak abang parkir, nyoe pat neucok bacut seudeukah keu droeneuh, bèk neupeuduek keunan. Nyoe keu droeneuh lôn seudeukah kon keu parkir. Hai teumé Teungku. Asai ka leubeh bacut gob mita nafakah, na memang khusus dalam pemerintahan nyan Teungku kan, na ureueng nyang ka disetel mata lagèe mata jampok. Ipolée sabe. Jadi asai na leubeh hareuta gob bacut, na leubeh raseuki gob, ya ka trok keunan. Pak, ya wajéb pajak, si hana bulée na. Ikei kupeurati keu, ya Allah, ya Tuhan. Nyan, sigoe teuk lôn tuan peuingat kepada seluruh, kepada seluruh. Lam Ramadan biasanya trok thon Zakeuet mal, harta, perdagangan. Nyoe beu teuk. Nyang ka zakeuet fitrah tailanya ulée ureuëng gasien kan? Nyoe zakeuet mal, zakeuet harta. Tanyoe na tameukat trok thon, trok nisab. Maka watée tapeuteubiet, neujak bak ureuëng meukat-meukat bak rak-rak bak binéh jalan. Droeneuh nyang po toko meuh, droeneuh nyang po toko busoe, droeneuh nyang na toko-toko laén, trok nisab. Watée neuitong, trok iteubiet zakeuet, neujok dua neuk, dua neuk sapo teungku meutuwah keupada fakir miskin nyang neumeukat bak rak, bak rek di Bireuen, bak keudée-keudée nyoe, bak simpang-simpang nyoe teungku meutuwah. Na syedara geutanyoe meukat kacang, syedara tanyoe nyang meukat tubée. Ya Allah, apa salahnya tayue rasa lah zakeuet keu awaknyan dua neuk sapo teungku meutuwah? Pakon ilôn tiep thon kukalon. Nyoe zakeuet-zakeuet nyoe pih teungku meutuwah, ilôn nyang han ék kuseumiké, nyang jak cok zakeuet awak ék Pajero, nyang jak cok zakeuet awak ék Alphard, nyang jak cok zakeuet awak ék Fortuner. Nyan habéh hayeue bak geutanyoe lé pak huköm hom. Alasan macam-macam, alasan macam-macam. Kamoe meucok hak gharem teungku. Ilôn teungku watée kheun hak gharem, lhée uroe kukhém-khém han item teukhém ku. Yo teungku lucu ya, lucu bak lôn. Hak gharem, hak orang yang terhutang. Siapa yang terhutang? Orang yang tidak memiliki harta. Ureuëng gasien nyang terhutang hana ngon geubayeue teungku, memang hana ngon geubayeue. Daripada bercerai-berai, paké sampai bentrok, sampai meulhok, maka cok hak idéh bak harta zakeuet, na hak gharem, bantu saudara kita. Nyoe kon, jak cok hak gharem ngon moto mewah treun. Kiai ku teumiki, kiai ku teumiki. Neubantu teumiki tabé beu teupông ilhab teumadum. Pungo teubaré pungo. Man teungku hanjeuet jicok hak gharem lé ureuëng meumoto Fortuner. Dia kan terhutang. Kan terhutang gobnyan geudong bak hak gharem. Geupeubloe ju Fortuner. Jak cok ngon Fortuner. Nyang Fortuner nyan peubloe bayeue utang, kan jak cok hak ata ureuëng gasien. Nyoe hana soe peujeulaih tanyoe, pakon iteunak ma dan peureute awaknyan. Ikei kukheun ju meunyo iteunak that ka biasa. Ci neupeurati keu, ka trok ikeue-ikeue toko bangunan nyang teudong untuk moto-moto mewah tu. Tatanyong bak po toko, soe tanyoe, ureuëng jak cok hak gharem. Iroe kukhém ngon geugajoe kukhém. Ayeue that ka peugateuen. Hana soe peugah, maka jih ureuëng-ureuëng gasien nyang meukat-meukat nyan ai teumé rasa. Ilôn kuat tanyong. Bang, ureuëng meukat kue peue ikheun pukis, kan? Ondel-ondel. Lôn jak luwah tanyong. Bang, treb ka neumeukat inoe? Na meusiploh thon teungku. Na tom meurumpok zakeuet bak-bak ureuëng kaya toko-toko meuh nyan, toko-toko busoe. Bék lé meurumpok ka meukunying hantom keu gobnyan. Kiban cara hôi jak teuma atra nyan. Nyoe peugét keusadaran, kali nyoe mandum tapeugét peurubahan. Dan nyang na-na useuha, bék lakée bantu bak ureuëng gasien, lakée doá bak ureuëng gasien. Giliran geutanyoe ka na harta, kenapa kita tempatkan kepada orang yang memiliki harta? Bék gadoh timbon, timbon-timbon gunong. Gunong tatimbon, makan bangai. Ma ureuëng nyan teungku kan jeuet geucok hak gharem. Ka lheueh geupeugah, soe nyang mutang ureuëng nyan bayeue. Soe mutang, ureuëng nyan bayeue. Man seumijit, seumijit sabe-sabe terhutang. Maka jih kupeugah kan, kupeugah bak droeneuh. Ilôn ka lheueh kupeugah bak tim inspektorat, keudeh bak peumeurentahan Bapak Prabowo, kali nyoe kuyue tamong u Aceh, di ranah-ranah agama semuanya audit. Ranah-ranah agama audit kembali, ubena ibi péng dalam ranah agama semuanya. Ci audit keuneuk eu teungku, nyang pakai kupiah nyang han ék atra hareuem, enteuk ta eu sigoe. Audit mandum dana nyan. Soe nyang pernah cok péng dari saluran atau bantuan pemerintah, semuanya kita audit kembali. Enteuk ta eu teungku. Maka jih keuh hana yakin ulée nyoe. Seumeujid sabe-sabe ubé-bé raya péng, tapi bisa terhutang, bisa terhutang. Sementara péng lé hana muho, ma meuseujid ta, meuseujid nyang mantong meupelihara pancuri, selesai. Neupike keudroe, na kupike lé keu panyang that nyan. Ureuëng syiek nyang meutuwah nyang berbahagia, mi nyang meutuwah, lam Ramadan, tolong dijaga pakaian supaya terjagalah puasa geutanyoe mandum. Ureuëng syiek lôn, buka puasa lôn peugah beu mi. Lôn peugah buka puasa lé beu. Buka puasa, hinoe buka puasa peue peugah pengumuman peue peususu runé. Ka mangat lagée nyan hi keudeh ureuëng udeb. Susu runé, mi neudeungoe baik-baik ya. Watée tanyoe teungoh taduek bak meja makan, watée teungoh taduek bak meja makan, imeusu su runé. Biasa jih meunan. Nyai tanyoe kan han tarumpok ceupeup makanan ka. Teungoh imeusu nyan tacok makanan tajieb ju baga-baga ka. Kon meunan buka puasa. Kiban cit, hanjeuet berpedoman kepada bunyi-bunyian, suara-suara apa saja, kon hinan pedomannya. Memang tadeungoe seureuné hana salah, tadeungoe pengumuman hana salah, tapi jangan jadikan itu sebab geutanyoe berbuka puasa. Mudah-mudahan mengerti ya. Meunoe. Seureuné meutuwö ju, tadeungoe, tadeungoe ju. Tapi lheueh tadeungoe seureuné, neuiem siat, tenangkan jiwa. Neutanyong bak até, kareuna buka puasa, geuyue dan ngon até. Watée buka puasa nyan ka trok, tadan ngon até meunoe, yakin bahwa mata uroe ka ilôb. Mata uroe ka ilôb, yakin até, maka alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana. Doa ilée. Bék tanyoe Teungku kan? Pakon Teungku hanjeuet tadeungoe langsung ngon seureuné langsung tabuka? Agama tentunya memikirkan ke depan dampak dan efek. Dengan geutanyoe Teungku berpegangan kepada seureuné. Meunyoe nyoe su seureuné, meunyoe kon baki. Contoh, ban taduek ikeue makanan, ikeue meja. Na tem neueu ureuëng peugah haba ngon makanan droen? Nyang keu bak watée buka puasa neueu. Ureuëng nyang ka grah cok uroe kon. Memang mi, puasa hayeue that Iblih watée goda manusia hayeue that. Puasa phon, puasa phon. Hana patéh neubuktikan. Cot uroe timang, neujak neujak duek ateueh binéh lueng, aci neueu ie lueng. Nyoe sidroe cap patong bak mata teuh, ci neutés. Sidroe cap patong. Nyang keudua mayeue Iblih, nyan droeneuh ureuëng inong watée neurah pingan kana. Watée neurah pingan, kan kita pakai mama lemon kan? Mama lemon warna hijau. Nyan watée taplè meunoe sang bak mata lagée sirup marjan keu nyan-nyan. Igatée ju Teungku, memang teuingat nyang kon-kon. Hayeue that Iblih. Makanya, neueu teuh ureuëng nyang brat that Teungku keu makanan, geuduek bak mija makan. Na éh bandong nyan, éh bandong saboh glah. Ie cap patong pih saboh glah. Geu-eu jeuem treb that. Nyoe biasa inoe hak kai meusu. Nyoe lé pakon hana meusu. Geu-eu ateueh cap patong, ka beungéh keu cap patong. Geukheun bak cap patong bu, hana peue keu-eu teuke kah. Nyan lagée nyan meusu sit kah ilée kutakat. Kah lom éh bandong. Lôn kutakat jih, kutakat kah. Nyang pokok jih awak kah meuikot dua kah, hana peue ka ngieng-ngieng, ka eu jinoe, ka eu jinoe. I gobnyan teuhai geupreh lé Teungku. Tiba-tiba i meusu. Han geurumpok keu bismillah, geutakat jih. Geupike su seureuné. Lheueh geupajoh makanan, lheueh geujieb minuman, ternyata ambulan ipuwoe manyét. Meuramah ék. Nyoe maka jih hanjeuet berpegangan keunan. Lheueh tadeungoe-deungoe aju, tapi zan até yakin ka ilôb mata uroe, maka berbukalah dengan mengucapkan asma-asma Allah dengan kalimat bismillah yang mulia Teungku. Itanyong lé gob, "Teungku, buka puasa jeuet tapajoh beuleu?" Jeuet. Jeuet pajoh makanan beuleu? Jeuet. Tapi neukontrol bék sampai ngon makanan le nyan Teungku iwoe keu mabök. Itu yang pertama. Yang kedua, ngon le neubuka puasa bék sampai hana sembahyang mugreb. Selagi droeneuh teuék neuimbangi badan untuk salat magrib, apa salahnya? Pajoh ju. Tapi ingat, bék balah dendam bak buka puasa, nyoe salah. Ka? Tanyoe sekedar untuk melawan hawa nafsu. Bék enteuk tapeuleueh keu nafsu. Lheueh sembahyang mugreb Teungku, jeuet tapeusimban, jeuet. Lheueh sembahyang mugreb tapajoh beuleu, jeuet, tapi bék sampai gadôh taraweh. Itu harapan. Ummi, sama-samalah tapeupunoh masjid, tapeupunoh meunasah, sama-sama geutanyoe sembahyang taraweh secara berjamaah. Bacut himbauan kepada masyarakat di mana pun kalian berada, sembahyang taraweh, meunyoe jeuet bék neujok bak ureuëng tuha, bék. Takot Teungku mumasalah. Kon masalah peue laén, gob beu-oi seumayang. Neueu lôn peugah contoh, meunyoe teukeudi Teungku kan, aneuëk muda hana lé. Droeneuh aneuëk muda hana lé di meunasah. Nyang na cit ureuëng tuha. Nyang na cit ureuëng tuha Teungku. Ka keu meuraku tuha jeuet geudekat. Geujak ureuëng tuha ban geu-ui meunasah hana soe azan. Geukheun lé Teungku Imum. Na azan lé droeneuh jeuet. Geukheun lé ureuëng tuha bu. Ilôn hana paki. Lôn ka tuha, nafah ka paneuk. Geukheun lé Teungku Imum, ubé-bé trok takat ju, daripada hana soe azan. Ureuëng tuha. Geucok ju mik lé ureuëng tuha. Watée geuazan, ya tanyoe. Geutarek nafah, lagée ureuëng teu'ut aneuëk cieb na. Si Teungku Imum, geujak Teungku Imum geujak mat, geupike peue ka hana lé, putra pak. Mantong keuh hai. Meupeukan di tanyoe? Nafah meusangkot. Hai lôn ka tuha geuh nyan. Boh azan laju wui gob karab abéh meugreb-meugreb tadi. Geuazan di gobnyan, roh tika hana, roh tika hana. Aule. Geukheun lé Teungku Imum, peue teuma neukheun tanyoe. Hai-hai tem roh lé. Kalau nomor HP kamu udah lebih dari 1 tahun, kamu punya kesempatan untuk dapetin limit hingga 80 juta. Caranya, cukup klik link di Lé ka keu bubé roh. Kon ka jeuet tiek hana roh, ka jeuet hana roh hana peue. Bar hana gob bar. Na kupreh-preh bar hana lé, hon ba. Oke, gobnyan. Han trok lé nafah keu hai. Rupanya karena pakai cerobong, ureueng gampông geudeungoe. Geupike peue teuma kai keureuja awak nyoe meulasah. Geujak sidroe teuk ureueng tuha ngon sidua geuh. Roh meulasah keu lé ngon. Soe azan tanyoe? Lôn. Roh tika hana, nyang kuteupeue keu aule, aule, hana kuteupeue neukheun. Bar hon ba. Hana trok hai su bèk neukheun sapeue daripada hana ureueng azan. Ulang, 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 ulang. Adak 10 goe teuk kuulang, teutap hana trok bak bar. Hana peue, neukheun lé droeneuh nyang phon, kukheun ikèe nyang dudoe. Dua geuh na keuneuk muwok tapi-tapi tuha geuh. Geucok ju mic duet. Nyang keu mugreb nyan baru na azan duet. Hantom tateumé. Geukheun lé ureueng tuha blah noe. Siap-siap. Aule. Wai. Deungoe lé awak nyoe idéh luwa ka. Peue kai meukat ubat idéh meulasah awak nyoe. Hai aneuk muda hana lé. Nyan meunyoe model-model meunan azan teungku lôn tanyong bak droeneuh. Galak taseumayang meulasah? Meuseuti keudeh ka tajak dari rumoh ka tajak, trok bak pintoe rot, trok bak pintoe rot. Nyang keu meunan tadeungoe meulasah, "Aule, aule." Tatem jak woe teungku. Hana deh seumayang. Cobalah, aneuk-aneuk miet muda, gurèe-gurèe kamoe, duek ngon lôn tanyoe lam meulasah, aneuk gurèe-gurèe geutanyoe nyan suara. Nyan lagèe-lagèe nyan reutak-reutak alumni-alumni dayah. Nyoe alumni dayah sering saya ingatkan, lôn lakèe meu'ah, 10 jaroe teuh ulèe. Pakon alumni-alumni dayah ketika woe gampông menyambut Ramadan, lam meulasah hana alumni dayah? Nyoe nyang peureulèe tapeurtanyakan. Peue kareuna tanyoe ka ureueng dayah, hana peureulèe lé taikot jamaah? Atau memang na taseumayang pat tamusom? Ini perlu dipertanyakan. Sabe-sabe lôn perhatikan. Rata-rata, meuteu'oh beureukan teungku, tanyoe sibuk tabeuet idéh. Idéh kan ka lheueh tabeuet, kan ka carông. Jadi, watèe tawoe nyan hana payah roh lé keunan. Kecuali na undangan sagai enteuk, nyang ipeuduek keu imum, nyan baru jak, seolah-olah meunan. Marilah, meunyoe na masyarakat 120, na ureueng dayah 50 droe. Meunyoe gadôh ureueng dayah 50 droe, 70 droe, koh ureueng tuha, koh aneuk miet, koh ureueng inong melahirkan. 30 droe tinggai. Nyang beu-o 15 teuk, 15 tinggai ureueng. Nyoe tanyoe patut diperhatikan, teungku meutuah, sama-sama ya, kita ramaikan meunasah-meunasah untuk sama-sama, leubeh-leubeh aneuk muda. Yang muda-muda beuna di barisan depan. Ambil posisi kalian, apakah di bagian azan, di bagian imam, di bagian bilal, semuanya kita atur pada para pemuda. Beugöt, teungku meutuah, alunan, nampak sinar cahaya Ramadan itu gemilang, itu nampak. Maka jih jok bak ureueng gét-gét tu. Contoh, jok bak azan. Asai jih seumangat ureueng jak seumayang teungku bak azan phon, asai paih azan gob teutap ijak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe lé gob, lagak azan gob, sang teungku jih ka geuwoe dayah sang nyan. Bereh meunyoe gobnyan azan, bereh enteuk imum pih mantap, seumangat gob. Itu kan untuk membangkitkan semangat orang untuk melakukan ibadat. Tujuan jih keunan. Maka beudôh ureueng jak. Ya, beudôh. Imum soe teungku? Imum pun hai aneuk muda cit. Tapi meunoe tadoktrin ya. Tanyoe gurèe-gurèe rayeuk, abu-abu, bapak-bapak atau gurèe teungku imum kan. Walaupun tanyoe hana ipeudong ikeue, tapi tugas kita untuk mendoktrin mereka. Cara seumayang meutuwah meunoe, bèk tajam-tajam that, karena seumayang tarawèh kan geuyue karat-karat. Neupeurati teungku, neupeurati beuh. Meunyoe seumbahyang tarawèh, seuleusai deungon witir, lheueh poh 9, nyan kon tarawèh. Kon tarawèh, olahraga. Enteuk meunyoe hana teurimong bak teungku imum nyan jak meurumpok ngon lôn keuneuk simak Fatihah siat. Le that ka permainan, le that ka permainan ka kukalon di Aceh nyoe. Ha? Seumbahyang tarawèh, doa iftitah hana payah baca, hana payah baca lé. Karena faseh that geubaca Fatihah, hana salah mubacut. Maka iftitah hana payah baca lé. Ka tingkat-tingkat aulia seumbahyang sabab. Pakon han tabaca? Oi, tanyoe peureulèe bubagaih lheueh, bèk tabaca mandum. Tabaca iftitah siteungoh, kan ada riwayat. Ôn na teungku siteungoh. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi katsiran wa subhanallahi bukratan wa asila. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Peue jeuet ka hanjeuet? Nyoe bak geutanyoe, nyang peunteng bubagaih le. Masalah beutôi ngon hana beutôi, enteuk hom. Nyan nyoe ka le that. Itanyoe watée taseumbayang, peureulée takarat-karat bubagaih le, ha? Ka jeuet geutanyoe cubang, ha? Itanyoe nyang teuga ka jeuet. Kadang-kadang tanyoe hana tapeurhati. Tanyoe nyang teuga, ikeue kôb teuga, tatikui, tatangah, tarukuk, tatikui. Ilikot na ureuëng tuha, na soe peurhati nyan? Na soe kalon ureuëng tuha ilikot? Sigoe ngon geutanyoe keuneuk seumbayang beumangat. Itanyoe tatakat kuba nyang galak droe, ilikot gob karab maté. Contoh, imum tajam, imum cok tarekat bak Rosi nyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin, tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Aneuk muda nyang rayeuk-rayeuk teuôt, nyang teuga-teuga ka jeuet hana upu nan. Nyang tuha-tuha miwa-miwa ilikot nyan, na ipike jih nyan. Nyang miwa-miwa nyan, ruku, Teungku Imum, Allahu akbar, sami'allahu liman hamidah. Imiwa jih, ganggu ruku 5 minét. Dan geuseutée lé, "Om." Yo geutakot meulungkop, hai ureuëng ka tuha. "Om." Allah. Barô keuneuk trok. Barô keuneuk kheun kan? Subhana rabbiyal azim. Nyang keu sub keuneuk, Teungku Imum ka lheueh. Sami'allahu liman hamidah. Anggeut reumpok kheun gobnyan. Ka keuh hana geukheun lé subhana rabbiyal azim, geubeudôh lom, geutulak lom. Sami Allah. Oh ya Allah, oh ya Allah. Oh. Hai sakét keuieng hai ureuëng inong ka tuha. Barô keuneuk kheun Rabbana. Teungku Imum ka lheueh, Allahu Akbar. Anggeut sapeue reumpok baca ureuëng inong nyan. Geutreun lom keudeh bak tanoh, na peue taitong. Allah. Lhée goe Allah barô trok bak tanoh. Barô geuneuk sujud, barô geuneuk sujud. Teungku Imum ka lheueh, geubeudôh ju Teungku Imum. Allahu Akbar. Hana jadeh lé geusujud nyan. Geuduek ju inoe lom. Teungku Imum kôb tajam. Allahu Akbar. Latée nyan hai ko sujud lé kée. Pih peugét keurija awak nyan. Allahu Akbar. Ka geubeudôh Teungku Imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Gobnyan lam até, Allah hai Po Taala. Keupeue lagée nyan kée meulanyoe, ya Allah. Dan geuseutôt Allah. Barô keuneuk timang rakaat keudua. Teungku Imum, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Gobnyan barô geubeudôh, ka rukuk lom. Geukheun bak ngon di sampéng, ikée ngon kurukuk lé. Mangkiban cara, ka keuh sara tadong ju tanyoe hana peue nyan. Man jeuet seumayang sara dong, han jeuet bak jih jeuet bak kée. Man saleuem, ikée sara dong keuneuk saleuem, lagée seumayang manyét ju. Memang sakét Teungku, sakét that nyan, han teumé, Teungku Imum ka keudeh ju lom. Sampai selesai. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe memang droeneuh ureuëng seumayang tarawih. Watée Teungku Imum geubi saleuem, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi," nyang paleng gabuek soe? Ha? Watée geubi saleuem lé Teungku Imum, nyang paleng gabuek. Bileue. Bileue saboh pakét ngon Teungku Imum nyan saboh pakét, kupeugah ka lheueh. Nyan eu teuh geukheun lé Teungku Imum, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Iceupet mik lé bileue. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subbuhun quddus rabbuna wa rabbul malaikati war ruhu fi. Ya ureuëng tuha likot geukheun, bék geukheun, bék geukheun, kira idong nama, bék bileue geukheun. Itayong geupumpa beumangat galak droe teuh jinan. Sampai 23 rakaat model-model meunan. Ureuëng tuha nyang keucewa bak neupatéh, cit tanyong teuka bak ureuëng tuha. Tanyong bak ureuëng tuha kiban seumayang tanyoe, cit teuke geu. Geumeungieng-ngieng tapi-tapi tuha nyang keunong rematik, keunong asam urat, keunong kolesterol, inan ureuëng nyang tuha. Geumeungieng-ngieng keudroe nyak wa blah noe ngon nyak wa blah deh. Mék-mék mata kiban, hana can. Meukiban cara, entuk kupeugah. Awak nyoe lheueh seumayang 23 rakaat, habéh teubiet jak woe bunoe kan. Beuneupatéh, ureueng inong tuha-tuha bunoe nyan, bak trah inan geuduek nyang paih inoe. Tapi tuha geuduek saboh keulompok nyan geumeupakat-pakat keudroe. Kiban cara tapeugah, hai peue cara teuma nyoe? Tanyoe hanjeuet that taseutôt inoe meulasah nyoe keumah teuh. Geuteubiet, geuteubiet Teungku Imum. Geuteubiet Teungku Imum geu nyak-nyak tuha, nyak wa nyoe ka abéh geuduek-duek. Geutanyong lé Teungku Imum, "Hai peue ilée nyoe? Ngon ka lheueh seumayang nyoe? Peue han ék neuwoe nyoe?" Teungku Imum, "Beréh. Beréh." "Hai peue tra ilée?" Pokok jih malam nyoe imum super beréh, super mantap. Ikée 23 rakaat Fatihah meusigoe han kuteumé baca. Barô keuneuk kheun bis, Allahu Akbar, peue kuteumé kée. Kheun lé nyak wa sampéng blah noe nyang keunong saurat, nyang keunong keunong rematik, keunong saurat. Teungku Imum, lôn seudeh that meulayeue. 23 rakaat, rukuk, sup, habéh. Berarti nyang kuteumé kheun nyang keu sup, 23 goe. Nyang ka nyang meulayeue kée. Kheun lé nyak wa saboh teuk, lôn Teungku Imum bak sujud masalah. Teuh sujud barô kukheun subhana rabbiyal a, nyang keu a sagai kée. Berarti gobnyan bis, sup, a, lhée goe lôn. Han kuteumé baca. Geukheun lé Teungku Imum, malah singoh tapike laén lah. Kamoe noe mantong neupike keu droeneuh, bèk lé neupike keu kamoe. Sabab awak droeneuh peureté teuga-teuga kan, teuga-teuga neuseumayang meunan lungkop ubé nyang galak neutaka laju, kamoe malam singoh hana meujak lé meulasah nyoe. Geukheun lé Teungku Imum, bèk lah meunan. Hanjeuet taikot, hanjeuet taikot, tajam that, tajam that, hanjeuet taikot, di kamoe ka tuha, keuieng meusakét. Awak droeneuh hana neupike keu kamoe tuha, neupike sabé-sabé teuga neusagai. Maka malam singoh kamoe han meujak lé keunoe meulasah. Geukheun lé Teungku Imum, man ho sinak seumayang, kudeh bak masjid Kubu Lapan, kudeh mandum. Nyan Teungku, teuga-ga keucewa ureueng tuha. Ureueng tuha biet-biet geumeupakat nyan. Geupeugöt grup WA saboh. Peureté tuha-tuha nyan. Geumeupakat-pakat. Puasa pertama, lheueh buka puasa, ka itamong WA lam grup nyan. Lheueh seumayang neuteubiet laju, tajak bacut-bacut ju keunan tanyoe kudeh bak masjid Kubu Lapan. Biet-biet rupanya keucewa gob ineuk ibadat, hanjeuet diibadat karena tajam that. Geuteubiet ureueng tuha sidroe-droe Teungku. Dari rumoh jih sidroe, rumoh jih sidroe, rumoh jih sidroe. Teungku. Memang ka tuha, han ék meugeujak. Tapi karena keucewa, tajam that imum inoe, tajam. Keudeh geujak seumayang. Sidroe-droe, sidroe-droe ngon tapak geujak binéh jalan Teungku. Meurumpok ngon Teungku Imum. Geutanyong lé Teungku Imum. Nyak wa, nyang pat meulasah, han. Kaseb beuklam, kaseb. Beureutoh tajam, ikée lhée goe gisée keuieng ku. Kaseb. Man nyak wa nyan ho neujak, jak nyak wa nak seumayang. Malam nyoe kamoe peureté tuha ka lheueh mupakat seumayang di Masjid Kubu Lapan. Hai nyak wa jiôh keudeh, hai nyak wa hai. Göt jiôh daripada maté kée nyoe. Kudeh geujak. Padahai Teungku ka tuha, tapi geu-eu keudeh geujak seutôt keuneuk ibadat. Nyang aneh, watée trok gobnyan bak Masjid Kubu Lapan, imum nyang tajam beuklam inoe malam singoh iminah keudeh. Muboh meuramah ék Teungku. Geukheun lé nyak wa nyan kan. Teunyata donya nyoe kacék. Kupike luwah that donya. Kiban cit Teungku, bék tajam that. Takira-kira lah, oke lah geutanyoe teuga. Ureueng leumoh. Man Teungku kiban, beulambat, tapi bék lambat that. Lambat that pih meumasalah. Contoh, nyang model seumbahyang bunoe watée geuazan, hana pakai bar nyang na, nyang model tuha-tuha meunan, tapeudong keu imum, nyan pih meumasalah. Peureté-peureté tuha tapeuduek jih tanyoe, peureté beulambat. Takeubi han leuh-leuh. Oh. Oh. Igob ilikot Teungku meubayang-bayang, ata ka ibeuet jaroe imum, gob ka ibeuet. Ka hana jadeh lom. Allah. Alah, hana jadeh lom. Allah, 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 Allah. Nyan watée di Teungku imum, nyan ilikot mandum meugerak. Meunyoe jadeh ka jeuet, hana jadeh lom. Kon ka galak iraya, yak preh Teungku. Hai Isya, poh 9 gohlom. Soe yak sangak inan nyan? Tajam bék tajam that, lembek pih bék lembek that. Neukalon meunyoe tajam, meunyoe lembek. Dia kan ada ayat pendek kan? Ayat pendek, meunyoe di Aceh umum jih ayat pendek Teungku. Alhakumut Takasur, rakaat kedua, Qulhu, walian dong lom tiga teuk Teungku. Yang pertama Wal As, itu rakaat kedua, keunong Qulhu lom. Putra nyang ka hék that seumayang. Di Arab, di Arab Teungku, selesai salat tiga Teungku nyan, di celah-celah watée nyan gob itawaf Ka'bah. Itawaf. Mai tanyoe hinoe kan hana Ka'bah, hana peue tatawaf. Makanya tairingi dengan bacaan salawat. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Lagak gadih. Santai. Karena sembahyang tarawih nyang geuyue santai, kon geuyue karat-karat, ureueng siang tuah, ayah yang berbahagia. Demikian mi. Sigoe-goe teungku neukalon keu di Arab kibai sembahyang tarawih. Igob ayat, ikhatam Quran mi. Tanyoe kulhu, wal asri, ara'aital ladzi, alam tara kaifa, kulhu. Di Arab hana lagot, kon hana lagot, bèk hana lagot Quran nanti kan. Maksudnya hana pakai ayat ni, gob ikhatam Quran dari alif lam mim ni takat. Dari alif lam mim, cukup trép. Watèe baca adem keudeh, adak meudeh tanyoe beutajam-tajam, karena ayat tabaca ngon takhatam Quran kan, beutajam. Awaknyan lheueh ikhatam Quran, bacaan pun hana ikarat. Enteuk neupeurati lah, watèe neuwoe tarawih, neupudeb TV sigoe, neucok bak siaran Al-Makkah, neukalon sembahyang live secara langsung. Cukup lagak. Jurui hati demi meutuah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hana goe karat. Nyan ayat teungku. Ya Allah teungku, abéh-abéh surah Al-Baqarah. Abéh lé, abéh lé, abéh lé saboh-saboh surat, abéh saboh. Dia nyang panyang surat bacut teungku ikoh dua boh rakaat selesai saboh surat. Ya Allah, cukup lagak ibaca ayat pih hana karat-karat. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Hana di karat-karat gob, slow keudroe. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Tikrek, tikrek, tikrek. Hana ureueng protes meusidroe, meujuta ureueng sembahyang. Nyoe keuh nyoe peureulèe tapeurbaiki bacut-bacut supaya mendapat ketenangan dalam menunaikan ibadah salat. Ureueng syiek lôn, sembahyang tarawih adalah kegiatan yang khusus di malam Ramadan teungku. Maka dalam hal nyoe, meunyoe ka lheueh ibadah tarawih, bèk meurasa ilèe bangga. Oh, ilôn ka lheueh sembahyang tarawih. Karena kebanggaan kita telah menyelesaikan salat tarawih secara berjamaah, kebanggaan ini menghantarkan kita kepada beu-o teungku untuk tingkatan ibadat yang lain. Karena anjurannya ya, setelah salat tarawih, nyan hai tawoe rumoh jeuet, tapajoh makanan, istirahat siat. Teubiet u meulasah. Oh, hai lôn teubiet u meulasah, i rumoh, cok Quran. Kenapa mesti Al-Quran? Karena ipat Allah yang menyatakan dalam Al-Quran. Peue neupeugah, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran." Terdapat kemuliaan dalam bulan suci Ramadan, itulah turunnya ayat suci Al-Quran. Senantiasalah geutanyoe tapudeb malam Ramadan dengan tabeuet Al-Quran mim dua. Walau hanjeuet tabeuet peue laén, tapi ngon Qul huwallahu ahad nyan, bèk neuhafai. Bèk neuhafai. Sunat mat teungku, sunat. Neumat Quran nyan dengan dalam keadaan berwuduk. Lop bak teuntang ayat-ayat pendek neubeuet, meuteumé keberkahan dalam bulan suci Ramadan. Inilah harapan geutanyoe mim dua. Tingkatkan terus iman dan takwa kita dalam Ramadan. Di celah pada hari-harinya ada sedikit kemudahan, marilah kita sedikit berbagi kepada saudara-saudara kita yang membutuhkan. Na leubeh bak geutanyoe, na saudara yang lebih membutuhkan. Apa salahnya berikan kepada mereka sekedar teungku. Bacut keunoe, bacut keudeh. Semoga inilah nuansa Ramadan yang apa yang diajarkan oleh baginda Nabi hari ini kita kerjakan bersama sesuai dengan ilmu pengetahuan geutanyoe masing-masing, mi meutuah. Ureueng syiek lôn, di celah-celah daripada nyan, janganlah geutanyoe sia-siakan. Awal 10 Ramadan dinamakan dengan rahmatan, yang kedua maghfirah, yang keulhèe itqu minan nar. Ureueng syiek lôn nyang meutuah, ummi nyang meutuah, ayah yang berbahagia, bak 10 Ramadan banyak manusia dalam keadaan lalai. Neupeugah lé Rasulullah, bak ujong teungku, bak ujong Ramadan, ija krong neuyue peukong, ija krong. Makna peue? Han geubi woe di meunasah, han geubi woe di masjid. Pakon lôn kayét ngon meunasah? Karena di Aceh banyak meunasah. Daerah Aceh Barat ideh nyang kureueng meunasah teungku. Awaknyan masjid rata, saboh gampông saboh masjid, masjid. Maka tetapkanlah até tuboh geutanyoe dalam masjid, senantiasa terus kita beribadah, memohon keampunan daripada Allah. Untuk apa? Untuk mendapatkan bonus di dalam Ramadan yang dinamakan dengan Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Bèk peugah lé gob, reutak-reutak geutanyoe pane meurumpok Lailatul Qadar. Itu salah. Ureuëng nyang meurumpok Lailatul Qadar, ureuëng nyang ék geujaga mata, nyang tadi kita bicarakan, nyang ék jaga mata, ék jaga lidah, jaroe, gaki, han lé teupeh deungon peukara nyang hareuem, han lé teupeh deungon peukara nyang dosa, hana lé, tajaga seunantiasa, keupada merekalah Allah berikan bonus Ramadan, yaitu Lailatul Qadar. Seleubeh daripada itu, geutanyoe ureuëng inong mandum dalam lalée bak 10 nyang akhé. 10 nyang akhé geutanyoe le that nyang lalée, Teungku. Barangkapeue inong, peue inong ureuëng deungoe atau inong ureuëng peugah.